guys, jadi kali ini aku mau review OTG konektor untuk iPhone. Bisa dilihat aku beli di toko Amino dan bentuknya seperti ini ya. Aku pilih yang warna silver. Tuh. Kalian bisa lihat sendiri ya. Harganya juga terjangkau banget, 38.900. Nah, cara pasangnya sama seperti yang digambar ya, teman-teman. Tinggal pasangkan USB yang mau kalian masukin. Oke, langsung aja. Sekarang aku udah colok ke iPhone aku dan sekarang muncul Toshiba. Nah, bisa dilihat ini isi file di flash disk aku. Terus aku klik El Shaddai karena sebelumnya aku udah buat album El Shaddai. Terus kita tambahkan folder baru. Aku tulis file HP iPhone ya. Oke. Terus jadi ini gambaran OTG konektornya saat dicolok ke HP. Tuh, kayak gini ya. Oke, sekarang kita klik iPhone saya. Di sini ada beberapa dokumen. Aku mau pindahin ebook EKG ya. Kita coba pindahkan. Oh, aku salah klik, ternyata aku duplikat ya tadi ya. Terus kita coba pindahkan ke file HP iPhone. Oke. Lagi proses ya. Dan sudah. Coba kita cek. Kita hapus dulu. Kita cek di Toshiba. File HP iPhone dan tada! Berhasil. Udah kesimpan ya teman-teman. Oke. Kita coba lihat ya. Ini dia kebaca ya file Toshiba. Nah, ini file yang di flash disk. Terus ini file yang sudah aku pindahin tadi di iPhone. Terus ini foto. Coba kita lihat. Wow, bisa guys. Tapi kayaknya fotonya ini harus disimpan dulu dalam bentuk file. Foto nikah aku karena aku mau cuci foto. Cuma tadi pas kirim foto anak dari gambar itu dia pecah begini. Kita coba ya. Sedangkan file di iPhone ini udah tersimpan dengan baik. So, mari kita coba pindahkan gambar-gambarnya ya. Oke, di sini aku mau coba simpan foto ini dalam bentuk file. Simpan ke file. Oke, kita langsung ya. Simpan seperti ini. Ganti. Oke, kita simpan yang keduanya. Oke, sekarang kita cek di file Toshiba tadi. El Shaddai. Nah, dia baru mau guys. Tuh, sedangkan ini tadi pecah. Kita hapus saja. Oke. Jadi caranya gampang aja ya guys. Terus kalau mau scan lagi foto lucu-lucu nih, simpan ke file, langsung aja ya. Tuh, langsung kebaca. Oke. Sudah, simpan.
Tudu.